Ngiyakulotshisa mlaleli elangeni lanamhlanje usaya ngesondweni. Ngiyakubona umbethe kuhle. Ngiyakubona umbethe nesudu. Ngiyakubona umbethe nejoyini. Ngiyakubona uphethe nebhoko. Ngiyakubona uphathe neBhayibheli ngekhwapha. Isihloko sami sanamhlanje sithi uyokwenzani enkonzweni? Awunayo nenkonzo yokulibalela. Nesifunda incwadi kaFilipi 3 verse 13. Uthi ngikhohlwa konke ngemuva bese ngihlabela phambili. Umbuzo wami uthi wena uyokwenzani ungakwazi nokulibalela nje? Ngikhuluma nawe namhlanje. Uyabona uSathana ucala ngapha nangapha afune wena. Namhlanje esekheni kade kubulungwa azange ulibeke inyawo. Abantwana omunye bele nachiyelana anikhulumisani. Umbuzo wami uthi uyokwenzani esondweni? Wahayila nabantu kangaka. Bekubulungwa kwamakhelwane. Awuzange ulibhadi. Labantu esibabiza ukuthi bazindakwa bahamula utshwala. Yena bekakhona enza ukumsebenzi. Wena kholwa uyaphuma namuhla esondweni. Asikeleni ukudlala ngozimo. Asikeleni ukudlala ngozimo. Ngikho namuhla sinomraro ngaka ngombana sidlala ngozimo. Izaga 23 verse 23 ithi thenga iqiniso singathengisi ngalo. Namuhla sithengisa ngamaqiniso. Phasi lekhethu limoshakale kangaka ngombana sithengisa ngeqiniso. Iphasi lekhethu lizele ngobulelesi kangaka ngombana thina ngokwethu asithembeki. Lo yamuntu nongamkhulumisi lo wekhenu omunye ajike angakhulumisa umbelethi wakhe amthwale for 9 months ebusuku ahlupheka amsabodwa hotera gula akhamba ukubereka emakhwitchini ayokhumroho emazaleni ukuthi nedadle. Hayi cala namhlanje ungusibari makoti. La ungusibari makoti khona isiluka sakhona siyakhanja sikhamba ngikolosi ukuthathela amapilisi. Wakho umbelethi nange la umdlula khona ezaleni dobha amadeyikona. Hayi bakwethu mrazana umama uvasela emzimbeni la uzibiza ukuthi ngumakoti. Siluka salapho sigcoba ama-DH ilapho elidurile. Angekhe ubone umbuso wethu. Angekhe uyokuthola ihlabathi ngesifuba ungakabhadalanga. Ngumfundisi uBibi Khumalo. Ngikhuluma ngemambane. Uyangibamba na kuKwekwezi FM entshumayelweni Kwekwezi FM. Nongayibambi iKwekwezi FM ungene ku DSTV ichannel 804. Funela ukuthi Kwekwezi FM. God bless you. Ngiyathokoza.